Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak dunsanak di seputar Ranah Minang. Mudah-mudahan dunsanak ditamui dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang satu apapun, dan labiah tautamo sakali, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kini kito barado di ateh rumah, yang mano siang tadi diadokan acara pernikahan, dan malam kini adalah acara makan, kemudian doa untuk kedua mempelai. Nah, sabalum makan, ado tarjadi dialog antaro tuan rumah atau si pangka dengan tamu atau si alek. Dan dialog ko disampaikan dalam bantuak sambah-manyambah atau pasambahan. Salamat mangikuti, sanak. Tapi sabalunnyo, jan lupo ditekan tombol like dan subscribe, sarato jo ikon lonceng yang ado di bawah video ko. Tangah, aia talatak mintak diminum, nasi tadang mintak dimakan, iko bana pulang kapado Sutan Marajo. Pulang lah, Sutan Marajo. Ruponyo nan manjadi buah pangaran, kayo kambo namonyo, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Tunduang marawa lah ka tangkai, tunduang lah pua ka ureknyo, tunduang lah kasai ka tapian. Pindang lah minyak ka kuali, lah kampak ka dipaek, diagak baraso ka sampai, diukua baraso ka sadang. Karano jodoh lah ka tangah, nak kito santap samo-samo, sanak itu kaluan tinggai. Bana tu sajo. Sutan Kayo jo mah. Sampaikan sajo. Bak sapanjang panitahan Sutan Kayo nantun, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo, lah taserak ka nan rami, lah tatabua ka nan rapek, muluik didanga urang banyak. Iyolah. Bak jikok dek kami namonyo di siko, manuruik bisa nan biaso, manuruik baico nan bapakai, gayuang biaso kami sambuik, kato biaso kami jawab. Tapi sabalum gayuang kami sambuik, sabalum kato ka dijawab, lamak makan dek batambuah, lamak kato dek baiyo. Bak sakarang ko kini, karano kami baduo batigo di siko namonyo, ko kami ambiak kato jo baiyo, kami renjang katonyo, bukan ko bana bukan ko. Lah sampai, Sutan Rajo. Bilanglah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo, Sutan ka ambo namonyo, manuruik bisa nan biaso, manuruik baico nan bapakai. Gayuang biaso kami sambuik, kato biaso kami jawab. Tapi sabalum gayuang ka disambuik, sabalum kato ka dijawab, lamak lah siriah lega carano, lamak lah kato lega mupakat. Baa di nan sakarang iko kini, dek karano kami lai baduo jo batigo di siko, kok dilayang pandang ka nan jauah, ditukiak pandang ka nan ampia. Santiang baraso ka babilai, kurang baraso ka batukuak. Kok diambiak kato jo baiyo, direnjang kato jo mupakat, mananti Sutan Kayo dipinkan, dipanjadi kato Sutan Kayo, kan sanak itu kaluan mesti. Bak sapanjang panitahan Sutan nantun, ditiliak dikanang-kanang, dipikia dikiro-kiro, manarah alun banang, bakato sandi jo bana, iyo barundiang sopan jo santun. Baa jikok dek kami namo di siko. Manuruik bisa nan biaso, manuruik baico nan bapakai. Kato sorang biaso dibulai, kato baduo batigo biaso dipaiyoan. Kini lah ka Sutan ambiak kato jo baiyo, lah ka barinjang kato mupakat, lah suri tarantang nan batanuak, lah jalan pasa bana batampuah basana. Iyo, lah sampai Sutan Kayo. Bilang dah, Sutan. Kayo lah mah. Kita nah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran, Sutan Kayo ka ambo namonyo, kato surang biaso dibulati, kato baduo batigo biaso dipaiyoan. Iyolah. Kini lah Sutan ambiak kato jo baiyo, lah ka dirinjang kato jo mupakat, lah dilaeh lakek atok, lah dirasuak manjari jauah, lah di tangah bana tulang pungguang, sanak itu kaluan. Bana, Sutan. Sutan Kayo mah lah. Sampaikan, Sutan. Sapanjang panitahan Sutan Kayo nantun, siang manjadi parantian, patang manjadi pamalaman. Iyolah. Baa jikok dek kami namonyo di siko, nan kami tuntuik nyato, nan kami pintak tarang, iyolah kaji sado nantun. Baa karano lah gugua dari tampuak, dan gareh dari tangkai, dengan insya Allah maambiak kato jo baiyo, marinjang kato mupakat, nanti Sutan Kayo kuitang. Insya Allah nanti, Sutan. Mari, Sutan Kayo. Yo, Sutan Marajo. Sutan Kayo rundiang pulangan. Sampaikan, Sutan Marajo. Artinyo, sambah jo titah nan randah janjang tinggi, lai karano Allah jo muluik, nan manih jo hati, nan suci jo bana, Sutan Kayo bajalan. Iyolah. Apulo nan jadi buah bana di ambo, Sutan Kayo namonyo, nan bak sapanjang panitahan Sutan Kayo tadi, lah ambo anduak sapatah kato, lah ambo paiyo patiloan, lah ambo paindia pamudian. Antah ko ari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak, tu malah dapek bulek nan sagolong, tantang pipiah nan salayang. Ko buleknyo lah buliah digolongan, ko pipiahnyo lah buliah dilayangan. Tantang di gayuang ka manyambuik, sinyo kato ka manjawab, lah taolak ka badan diri ambo. Apulo lapisan sabuliah itu, Sutan Kayo ka ambo namonyo, diagak baraso ka sampai, diukua baraso ka sadang, karano jodoh lah ka tangah, nak kito santap samo-samo, sanak itu kaluan. Bana, Sutan. Sutan Kayo mah lah. Sampaikan, Sutan. Nan bak sapanjang panitahan Sutan Kayu, nuntun jalan rayo titian batu, adat lamo pusako usang, dibubuik indaknyo layu, diasak indaknyo mati, itulah kato nan sabananyo. Bajikok dek kami namonyo di siko, kandak biaso kami bari, pintak biaso kami palakuan. Tapi sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami palakuan, tantang idangan sakali nangko, kok diabihkan cupak kalilisan, diabihkan mahaku kalirahan, lai kandak ka bari pintak balaku, Sutan Kayu. Yo, lah sampai, Sutan Marajo. Bilalah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo, Sutan Marajo, ka ambo namonyo. Kandak biaso kami bari, pintak biaso kami palakuan. Tapi sabalun kandak ka dibari, sabalun pintak dipalakuan, tantang idang sakali nangko, kok diabihkan cupak di palilisan, diabihkan mahaku karilahan, ateh mufakat kito basamo. Lai kandak ka babari pintak balaku Sutan Kayu di sinan, kan sabana itu ka dalam, Sutan Marajo. Nan bak sapanjang panitahan Sutan, nantun lah tiliak di kanang-kanang, dipikia di kiro-kiro, manarak alun banang, bakato sandi jo bana, iyo barundiang sapanjang santun. Bajikok dek kami namo di siko, kandak biaso kami bari, pintak biaso kami palakuan. Tapi sabalun kandak ka dibari, sabalun pintak dipalakuan, lakek pulo bak pituah urang tuo. Ha, pulo buah pituahnyo, karano sumbayang bawakatu, karano makan bakutiko. Kini makan lah tibo jangko kutikonyo. Ka mailak pulo Sutan tantang nantun. Iyo, kasian ndak bajawek, sayang ndak batarimo, jo tibo ati kami ka Sutan nah. Iyo, lah sampai Sutan Kayu. Bilalah, Sutan Marajo. Sutan Kayu di ma? Entahlah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran Sutan Kayu ka ambo namonyo bak pituah urang tuo, iyo sumbayang bawakatu, makan bakutiko. Kini makan lah tibo di jangko kutikonyo, kok ka mailak pulo Sutan pado tantang nantun, iyo kasian ndak bajawek, sayang ndak batarimo, sabana itu Sutan Kayu. Bana, Sutan. Sutan Kayu di ma? Entahlah. Nan bak sapanjang panitahan Sutan Kayu nantun, alah-alah sanangnyo ati, bak kasanangnyo ati, di tukang indak talukihkan, dek malin indak tabacokan, Allah sajo nan ka tahu. Iyolah. Bajikok dek kami namonyo di siko, nan kami tuntuik nyato, nan kami pintak tarang, iyo bagi sabananyo. Bak sakarang ko kini, lakek pulo bak pituah urang tuo. Pulo bunyi pituahnyo, ramilah pasa Batusangka, rami di anak Sungai Jambu. Iyo bamulai dari sapangka nan kami iriang, sakian mulo, Sutan Kayu. Yo, lah sampai dah, Sutan. Bilanglah. Ruponyo di buah kabanaran pulo, Sutan Marajo ka ambo namonyo. Ateh kandak nan lah buliah, ateh pintak lah balaku yo. Samo-samo kito mulai dengan bismillah, samo tutuik jo alhamdulillah ko, Sutan Marajo.